Tal prin an di Dario, fi di Serse, de gjernazie dai Medians, ch'al regnà sul ream dai Caldeos, tal prin an dal so ream, jo, Denêl, o cirivi di capî tai libris il numar dai agns cuant che la peraule dal Signôr i jere stade dite al profete Gjeremie, e ch'a vevin di passâ su li rovinis di Gjerusalem 70 agns. E o alçai la muse viers dal Signôr Idiu, par preâlu e par suplicâlu, zunant cul sac e cu le cinise. A preai il Signôr, gno Diu, confessant i pecjâts cussì: Joi, Signôr, Diu grant e trement, che tu mantegnis il pat e il bon volê cun chei che ti vuelin ben e a metin in vore i tiei comandaments. O vin pecjât, o vin cumbinadis inicuitâts, si sin rivoltâts e si sin slontanâts dai tiei comandaments e des tôs leçs. No vin scoltât gran i tiei servidôrs, i profetis, che ur àn fevelât tal to non ai nestris rês, ai nestris sorestants, ai nestris vons e a dut il popul de tiere. A ti, Signôr, la justizie e à no la vergogne su la muse, come che ur sucêt vuê ai oms di Gjude. A nus âs butâts pe infedeltât ch'o vin vude cun te. Signôr, à no la vergogne su la muse ai nestris rês, ai nestris sorestants, ai nestris vons, ch'a àn pecjât cuintri di te. Al Signôr nestri Diu il bon cûr e il perdon, parcè che si sin rivoltâts cuintri di lui. E no vin scoltade la vôs dal Signôr nestri Diu, par cjaminâ daûr i siei insegnaments che nus veve dât a mieç dai siei servidôrs, i profetis. Dut Israel al è lât cuintri des tôs leçs e si è slontanât in mût di no sintî plui la tô vôs. Alore e je plombade parsore di nô la maludizion e la bramazion che e je scrite te leç di Mosè, famei di Diu, parcè che o vin pecjât cuintri di lui. Lui al à puartade al colm la peraule ch'al veve dite cuintri di nô e cuintri di chei che nus regjin, ch'al varès fat vignî sore di nô une grande disgracie, che no 'nd è mai rivade une di compagne sot dal cîl, come che e je rivade par Gjerusalem. Come che al è scrit te leç di Mosè, dute cheste disgracie e je rivade parsore di nô. Nô, però, vin cirût di ingraciâsi la muse dal Signôr, nestri Diu, slontanantsi des nestris colpis e lant indenant inte tô veretât. Il Signôr al à prontade la disgracie e le à fate plombâ sore di nô, parcè che il Signôr, nestri Diu, al è just in dutis lis voris ch'al à fatis, cu la cuâl che nô no vin scoltade gran la sô vôs. E cumò, Signôr nestri Diu, che tu âs fat saltâ fûr il to popul de tiere dal Egjit cun man fuarte, e che tu ti sês fat chel non che tu âs vuê, nô o vin pecjât e o sin stâts triscj. Signôr, par dutis lis tôs voris di justizie, slontane di nô la tô rabie e la tô fumate de tô citât, Gjerusalem, la tô mont sante, parcè che pai nestris pecjâts e pes colpis dai nestris vons, Gjerusalem e il to popul a son deventâts une vergogne par ducj i nestris confinants. Scolte cumò, Diu nestri, la preiere dal to servidôr e la sô supliche. Fâs lusî la tô muse parsore dal to santuari ti biât, par afiet di te, Signôr. Plee di union la tô orele e scolte, vierç i tiei voi e cjale lis nestris ruvinis e la citât che e je stât clamât parsore di te il to non, parcè che no si sbassin a preâti denant de tô muse, no par vie des nestris voris justis, ma pal to grant bon cûr. Signôr, scolte, Signôr, perdone, Signôr, cjale e met man. No sta lâ indenant cu la tô rabie, par afiet di te, gno Signôr, parcè che il to non al è clamât sore de tô citât e sore dal to popul. O jeri ancjemò daûr a fevelâ, preant e confessant il gno pecjât e il pecjât dal gno popul Israel, e umiliavi la mê supliche denant dal Signôr gno Diu, pe mont sante dal gno Diu. E o jeri ancjemò daûr a fevelâ e a preâ, cuant che Gabriel, che lu vevi viodût te vision di prin, al rivà dongje di me svolant svelt, intant de oblazion di sore sere. Al vignì par fevelâmi, mi disè: Denêl, cumò o soi vignût par fâti cognossi dut. Tal scomençâ la tô supliche ti è saltade fûr une peraule, e jo o soi vignût par fâte cognossi, parcè che tu tu sês il plui benvolût. Alore met riflès su la peraule e cîr di capî la vision. 70 setemanis a son stabilidis pal to popul e pe tô citât sante, par fâle finide cul delit, par sigjilâ il pecjât e parâ jù la colpe, par fâ vignî la justizie eterne, par sigjilâ vision e profezie e par onzi il Sant dai Sants. Cîr di savê e di capî ben. Di cuant che e je saltade fûr la peraule, par tornâ dongje e par tornâ a fâ sù Gjerusalem, fintremai a di un consacrât e a di un princip, a passaran 7 setemanis, e par 62 setemanis a saran tornâts a fâ sù placis e fossâi, ma in timps di sgrisulâsi. E dopo 62 setemanis al sarà copât un consacrât, cence che in lui e sede ombre di colpe. La citât e il santuari a saran fruçâts di un princip che al vignarà. La sô fin e sarà une inondazion, ma fin tal ultin e sarà vuere che puarte distruzions. Al fasarà un pat cun tancj di lôr par une setemane, e par mieze setemane al fasarà cessâ sacrifici e oblazion. Su la ale dai templi al sarà il disordin de tribulazion, fin che ruvine e un distin che nol sparagne no si strucjarà sun chel che al fische.